teman-teman, ketemu lagi bersama Arsira Channel. Kali ini Arsira mau cobain banyak permainan di playground teman-teman. Wow, yang kepo, ayo ikutin keseruan kami. Teman-teman, ini adalah arena bermain pasir teman-teman. Wah, rame ya teman-teman. Wow. Kakak main apa tuh kak? Ini biarlah. Ya lalu. Apa tuh nak? Asih main apa itu? Bikin rumah-rumah. Teman-teman, ini namanya magnetic blocks teman-teman. Magnetic blocks ini bisa dirangkai menjadi apapun nih teman-teman. Wah, seru ya teman-teman. Wow. Kakak bikin apa kak? Wah, cantik ya rumah-rumahannya. Akhirnya bikin apa tuh dek? Wah, saya juga bikin rumah teman-teman. Ya, tadi Arsya takut. Wah, udah jadi rumahnya. Wow. Ya taruh lagi ke belakang kak. Bikin lagi ya. Bisa kakak bikin rumah bertiket? Udah bikin apa tuh udah? Apa tuh? Balon. Sira mau main apa dek? Siranya mau main apa nak? Aduh Mimi udah capek. Jangan, punya kakak tuh. Boleh diambil.
bola